يا عبد الله، ويا أيها المسلم، Alla kome silami, في هذه اللحظة أريد أن أتحدث معك في بعض الأمور. قبل كل شيء، أسلم عليك ثم أخاطبك وأذكرك وأوصيك. Nan jame ŋa n kuyini kuyinde ŋa katana. Ŋa n jele maxundi, nan jimani, nan nugurun kullaxu, wallahi. Xa ken Allah subhanahu wa ta'ala في أفعالكم وأقوالكم. Axa ɲangulunda ga digan xanu xa ken Allah subhanahu wa ta'ala. Gida ɲugo, gida ɲaxare. Alla ga ran ken bero ke ɲa kafa lemme biren noxondi. Axa ga hayati zawjiya ni. Xa keno Alla yi. An ga ke go be torno kota su. Ma ke go be an ba torno. Ke go be Alla ga ra nafaqe nde ɲa a kamma wajibi. An ke ɲaxare nafaqe nda Alla ga ra ɲa kamma yugo ke kamma wajibi. An ta kanna Alla yi. An na ngiri yo ke go torno. Yugu menu me torante na xama, ya yi na xa nafaqa. Yugu menu me lebunte na xama, xa ya xa nafaqa. Axa kamana yugu menu me lebu, xa ya kamana xa nafaqa. Axa kamana yugu menu me toxo moron, ya kamana xa nafaqa. Axa kamana masalati yugu menu me ti lebunde ŋa, axa ga masalati miskina, axa ga masalati yani dina, axa ga masala ŋa ti yani toxo mbonne ŋa, axa kaceni kitende, axa yaxunde, ya xa nafaqe. I na xa remu nafaqe, na xa nafaqe. Axa nti kanna le. Nge ta xa kunto ti nan daxa kala. Gira ɲaxaru. O ma xa kunto ti nan daxa kala. An ke to ti nan daxa saxa wuru kota ŋa mutini. An na ke kurero ke haramperaxu be hake, kunando ke yalan taxuro ke gonxore be hake, yala ŋana ke dunari. An pay ke gamperaxu be an kinan kan. An pay ke soloxoro be an kinan kan. An pay ke munaxo be an kinan kan. Ngen kono kundu ay koy. فأنا لا أخاف لومة لائم. هذا هو الحقيقة. Tonŋundi kiyayo. Tonŋundi kiyayo. Yugun torante nda xa maxa buru. Yugu menu me le samante ni kelen ke jotinte ni kelen ga ta moxo ra wute ŋa da xa sababu. Hari kelen ga xanti kanna le. Axa kumenu ga kiti kutini. O manu, o habanu, silaminu. Axa benu ga duna kiti kutana ŋa, kitana, kitana pusirina Alla, xa keno Alla xa ga na kitini, xa kiti tonŋu kama. هذا كلام في الأثر. Kutigan xanu wanu ŋa koy. An ga na yugu lemu ga na meyi, i ga wore me, i ga soxi meyi, gida lemu ga na me, an ga na kiten kutini o mena. An ga mulla sulhu na ɲa, digame koni, digame kebe ga iro me noxo, i na xancironi, digame kebe ga yugu ke suruna, ga arti xanu ga yugu ke noxo na koni, hara ga na ken digame geni gare. هذا لا يعتبر كذبا. A digante na na garen koni yugu lemu no mena pour que na sulhu na. والصلح خير. أصلحوا بين أخويكم. Xa daga a gondo mena xan suxundi. Nxa, إذن مشكلة، هذا خطير جدا. Problème ni minna xayi, axa kumberu ga duɲa kiti kutana, axa kumberu ga tana xayi kunsoni. Tolo honu kama kede, axa kuɲani bonondi. Yogon ku bonondi kacun na axa kuɲama kelenki. Axa ni ɲa duɲa surondane xa axa bonondina. وإذا قيل لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. A ga na kida, munafiqunu ni kunda, a ga na kida nanti, xa wa bonondi ɲa kote nati, ayo kun sara suru, ku surondindina. O kunti bonondi. ألا إنهم هم المفسدون. Ku benu hay ke duɲa kiti kutana kene, ku ani bonondano ŋa ɲa koten kama. Xa ولكن لا يشعرون. Hari nti so men nanti hay kamana bonondindi. Soro ligame kite gari moxon kanda ŋeni. An ga xeeri ɲa mulle be mena ga yi, digame koni, digame te ba yo keri ngonda ga yo ke sorondi. Sere bare an ken ka, an ken kallen, an ken likiten kutu, an di tonŋunta ke maxa re muɲi kundo kitere maxa muɲi re, xa hora me muɲi, hora me maxa muɲi. Karo ko ilan koy, ho atini muɲi, ho atini maxa muɲi. I ha an ken den, an ken gira ɲaxare be ga kelen ki, hay kamana nere, ya tana maxa muɲi bogu, an ga na bogu biran be, i nan ta ko, i nan ta xa ɲaxidi. An ke lanti haqqile gina. فالعبرة بالخواتيم. Hinu, taxaseni hinu gurun patini, simme bani. Nan tanga kebe waxati be, hay kamana ɲaade, nan noxon paga hankinga, nan noxon paga hankinga. I hay kiɲa daga ke waxati be, biran be an ga na buguna, daga biran be an ga na taxa yogo ke biran be. I na ri taxu, i na yille kitun, tun, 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 tiri, tiri, katanga. I na yille an ta maxa be, nanti hara, ani ke xora bugu. A bono koy. I kun yogo ni nan ke mbagandi. Ay gono kanti yogo, na yiri nan ke mbagandi, nan ke. Parce que yogo, yaxaru yogo tana ni kelen ki kanti yogo biran be, nan ke ngaranga yogo nda ne man biran be, nan baga, nan kana taxa na kaya. Yaxare, ke hadi qaida, yaxare ge fi yoxu hana be gay, billahi, billahi, valeur mbaga ŋa. Yaxare su geri yoxu hana be gay, valeur ntaxa ŋa. Hari sere tana ga na ŋutu moxo moxo, an ga yoxu hana be ri, ken valeur be ga ŋa. Parce que ken ɲugo ntaxa xima sutani, parce que an de moxo hana be gay. Ken ɲi me kala kunte na ɲogon, parce que an de moxo hana be gay. Ay me a jotini xari, an do ke problème ne maxa kati. Yaxarun ti nti seberi ti turu xoteni. I ti nti seberi. Yugo ŋa nafaqini, yaxa nafaqini, yaxa hito tana, yaxa birandi, yaxa yigandini. Axa kun ti seberi. Liken tanke ŋa mana jogona xenxen nan carandi. Mais like tana sun tanke ŋa. Ay woni me balla ke sarande, an ga na noxo ti noxo borondi. Doke dunayi, doke duna ke na bori natayi, doke maxarabe, doke sugulayi, doke duna njarabe. Kotarin to intat nanti wakala, axa kun ta nanti axa kun ŋa kala, axa baka dunari. Men xan kan yaxarun ŋa. Alla giran ken kanda na mugu jenen kille kamana, o kina an ken yugo dorno. Faren alayhi salatu wassalam, wallahi ga ɲa ga ɲamer di nanti sere na sujina sere ŋa, iti yaxare na sujina, i kina ra. An ga janna ha ma kuna ɲugo ke. Wa an janna bakan, parce que yaxare gun toro. Yaxare ngebe ga ma ken walla intubi kati go ibi ina ko mene. Ida me yugu na maxa ɲengere, maxa ɲengere, maxa ɲengere, yugu ɲengere. Ay, a ga ken diga me sande kunti ken karun. Yugo be ga na yaxaru lo mena faren ke ko na dara ko dangana na an ɲengente lankara. Nga, a ga ti meni xa ɲa, meni ti ɲa, a ga ti kun ta ho kapa xa yi. Yugo be ga na ho ka xa yi, kita xa na ri, ken xa ɲa hasira kundo, xonna kundo, yani bonu ni nga do lebu ne. Kun yaxaru be ga ka xa ri, ga na jidi, Alla ga ni warje xa kun ma ho kita beran be, xonna kun na ille ri xa, xonna kun hil hasira kun hil ri xa. Ken yaxare me na sarani. Yaxare be hasira kun ŋa ni condo meni katan kine. Yaxare be an kina xonna kun ŋa nda hasira kun ŋa na lebu nde ŋa ni. An ken yaxare ken la xeeti tana duna kama. A ga nti kanna lay, a ga na muɲi me wure. Ka muɲi tonŋu ɲa kamma de. Alla di torandi bara maxa ro mene, a ga kunga be torono. A ga yugun torono. Yugun torante na kama. Yugun torante na kama. A ga ri kun toxonu, a ga ri kun leburu duna bangen cu. On ku kona, ku ɲangi ken koy. Soro menu baka i ga kamani, i la halalun koni. Soro menu kama i ga kamani, seko ɲa kati, yani duwa kati ya kunga. Ma yogonu geti, wallahi, haro gan toxo yogun tara, o ker ken nan be soro. Parce que yogun ni likene, likene ni ke. An ken ga sero ti a banka na, ken wuti i manka na, ken wuti kore no menaka, na liti ken ga tanki ga sigi ken biro nda yugo nga. Alla ken ke ɲanke. Parce que yaxaren paki wori ko kama ken na fakne. Alla ken ɲan kama wajib. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Alla kiya ni kama wajib nan. Yugun ɲani koto, yani sikana yaxarun kama. Alla ken ɲa fese nda ko yaxarun da ngeni pour que na fakni. Mais kan moxoni mushkila, yani, hada garib, kan moxoni ke ga ɲa yugun kama nafaka nga, yani yaxarun nda nga, mais ken cu halle yaxarun nga hini yani hisiri nga duma, yani toxo mbano no lebu nda no ngari. Ngeti kun garu ɲa ba. Hadi al faraj kun diga duru ɲa ba. Ke diga be ko ni kita ken yugo me jukunya, yaxare wa ke tenkana ala hala ngi anti ho ni kina toro hay. Ina tin telo in teberi in tiseberi, i toron ta koto. Sigara yi dina gumanu, ibinu ga dina gillen kama, kun ga na tiya, kun ɲana moxo be kelen kina, silama kun kiniya, ina du suturi na lo dina pindi toron nan koto. A ke maxa, ani ɲana ke ɲeba, ani ɲana ɲimey. Parce que déjà wajibi nan ke ko kama na ɲaxare, ke an na dina ko, an na lanka killen koy. An ga ma ken koy, o menan ke ngana dan kina, a dana dunga na kusa bali, an na siga nga jana xallan toron, parce que ke kace ɲan kane, ke kace ɲi sisina. Alla nturu parce que déjà an bara lan pinga la bate. Kiyan xawa yugo su tondi nangare yare gana ma an duru goto da Alla bate ngare. An duru goto da dina nga ma du fiyo an ga bose ba ke duna na so xabu kuma no ma Alla ko yare. Ken ma lagan giri kun toro. Alla tora nen paramu du kamba ni ga do me haram. A ga taxanti tene me ke duna, a ga ma me toro halle. A ga taxanti tene me ke duna, fo ka na me lewa. A ga taxanti tene me ke duna, fo ka na me jamba. A ga taxanti tene me ke duna, fo ka na me toxo mono da. Nga ga nti toxo ke duna ri, ke jambero, ke toxo bono, ke hase bono, ke lebune, ko tarin daga kalla. Alla wari be su tirindi, Alla be su jaate bagandi. Sama siyon kota wari. Sere be jaate bagandi ngana kota, laxara kota. An ken jaate bagandi ngana kota, an da ɲigondo mena ga problème ngande na mberi ma. An na mbini. Sere be ga baka ke duna ko yaxaru men kama ko duna o kina duwa tengate. Yaxare su ga bo ke duna an kina kama duwa nangini. Tongu tunga ma duwa nda Alla mer ke duna tan kina ma duwa nda parce que a dogo to danga lampinga na to na fakna. Ngani lebu na to morori na toro. Na bonodi no kusu kelenki. A ga yigonu kun korto, a ga kinan korto na watu woro ngariya. A ga yigonu me kinan korto laga hena kama kesu tambo ngutu da ga sababu nga. Laxara kota xa kunta laga hene sa. O ma na ga laga hene. Laxara kota xa kunti laga hene. A ga fese fese lanti no na xoto ma. A xoto ma. O ga hobe kono. Yugun da ŋa xa kamma, o ni ke ma kono, yaxarun xa ra ŋa yugun kamma. Parce que déjà o kunti tina sere, nanti, yani, taxis no yugun bare da ŋa nanti, yugun ɲa suruni, yaxarun ma ɲa. La, yaxarun no kun ŋa ra o ni ke xa kono ke. Yugu kono xa ni ko kuya, yaxarun xa la hala mo ɲa ke. Mais ke lenki. Yaxarun toron nan xoto, hari yugun ŋa ni yexi, na litiya, har sa yiro xotana wa me sedda ŋa. I na tanto, i nta hakana tay. Alla kota su, ke na ta kurumba lini, kota su ke lini, dunan kanu gelli yogon joparo ke na tan. Gelli yogon joparo, yogon na birame ke na tan, kota su halin na ta kurumba lini. Gelli yaxare muru waxati, tamarge waxati ŋa, wutu keti waxati ŋa. Gelli ken faxata ŋa tun nanti yaxare duna linga da ŋa, dunan kani pumu ya sondo mudnan tay bunga. Wa dunan kani ŋa yaxare sondo men ken yaxare tallan sakuna a kande na kutu. Gelli yogon putu joparu, yogon tamma joparu, an ga na ŋira ŋa tuna din nata ntiɲene ke yaxare mene, ke yogon nata ɲoxoɲe, gelli gaba gabaro ke natay. Anta hanga hibe ŋa lahibiru Alla kande ni dina ŋa rana jatena. Iru natanu kuwa linita, natanu kuwa ha mini gana birambe ina legini i ga jotindini i ga legunu nan pammindi. Mani mega leseme kita yaxare ni mutenga. Alla kota su. Ken xa dinga ko danga kota su a ga bakkangen jiban kota saga angi nga nafaqi ni na nafaqi na yugo nta golla yugo nta hohoy ay yugo nta har bane. Nga wanre me nga ma ken ga kamana like ŋutu na ro ken kama mara witi xaraga ni kibera. Yaxare su xote lo ni kina kama iri ken ko ken yaxare men ngeli me dungay. A ga juku ni kiya ke juku me gente ana ay a ga ni kiya wala. A ga na dinga ibera to ngoni ta diga muga a ga na ni wala isinga lo wallahi kiya ni serge be yaxarun kan yaxare kara. Inta faka, kompa ke duna noxo, nema sunta ke duna noxo, tanke nga ke nema ke tanga wasana tikenga. Hinne be ke duna noxo yeri, hinne bane ko ti kiyani kayro islam ta ke nema, ken pinne kitana. Nga kutte ke su, tanke be ko ko bunke pinne ju, ken ju ko ma den Alla maxa kamu ɲari. Muminu dun ko na kare ko nema, ko hinne me. Anke ngati berman na fokko anke na ngasa ke duna re. Ko ni ke duna noxo di, tanke ngat na ngasa wasa mo be ga dinga nanke ko ni yoguri kele ngi tike ngati ya wasa yoguri ni, yoguri lingo anta ka dangan keri gare. Ken tanunga. Yogo su gari ke xara comene wari, yogo su gari problème ngono. Yogo su a ganunga mushkila nga yinedi. Yogo su a ganunga ken yogo ma time, time na laranga. Ho honta ke bira woti ken pe timanteni, time na la banara. Al muqassirun, o kuna xasinto de ga kuna ta kuna time jago yogo noxoni. Aga kun yogo na lingo jago, aga yogo na ɲaga ga wasana mo, aga yogo na ɲaga kun ngamula mo be. Ken ɲana kamo. Ama wo sanke nanga bugan pawara mana ga ngari sertana yike kama. Ama wo saken nanga ngene ngara pawara ma boli keri. Yugo ga sigita liga ga sigita ko be ga na sigita ko na sigita jinga na sigita birongo na sigiti anyi mo na sigita tono keba wo sanke nanga ga ni kuntoro. Aga gi toro ni lebu ni bonondi. Ni xoni. Yugo meni xoni ten na ko makari. Yugo meni hasina xoni ten na ko makari. Yugo meni xonna kunda sa. Yaxare ngi ba do kelen ke ya ko xoni kay kina yinu xonno. Yugo no meni kina nu korto. Yugo no meni kina nu bono na ga taw do manu re ni kina nu korto. Do yaxare pilla nu tenga. Nto kun gebe na ko be kengiriya. Yaxaru gonu xari kinanu xoni do bere ma legeri lemu keta yaxaru tanu ma. Halalen xani kelle me kammo woni ke wanti na men xana. Yugo ni men to tanke ɲaxuni. Tanke parambara ko nanda be gare. Alle men xanu. Moxoni. Ntanke xani yugo re may. Yugo re mena ki ngamma. Ngira ɲaxare yugo re mena ki nka yugo ngara gelle men kitana ko be hada fadlullah yutihi man yasha. Ar fare man tan ko woni. Anke xani yugo re may. Anke xama ki kamuna ɲanxarni. Mais ke moxoni ken xonna xunga yaxare gono xa sondo meni kati kina nu xay. Yaxare gebe kamari la halan koni. Hari yaxare be gana ngara ken ngamani sarana dunke ana kusa kelle ana jiki burenci ma Allah. Ana jiki burenci ma kati kinai. Ana jiki burenci ma kati silami wa kita. Na to ko ken peti a ken de foy. Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ta'ala ni aramar mun ma bere no. Allah di yani ira ga yogoro su yogoro ya. Pour que gana kitna ti bere gana golli me wure. An ken ti bere ma dan ka fale ma ngel me kita bere me konna kunta siki. Hasina kunta bakanunga. Ken peta an ke lemme, ma an ke ŋer Alla ɲaga ken lemmen kara. Biri manda, yaxar nge ba mula kelen ki. Karsa hulanu maxa remme kita, parce que ken na lemme kita, hotana hay bakki ken na baka, ken na fakan barna kasiya. Ça fait, nta hara ngana adena da kun tinan tollo lenki, ne manu ta dangini, adena loyende, ngana hara adena mo kelen ki, gona tiya sikisella ngo ko aro dunay. Do duna ra kin natan do duna ro ku, yamba hinu busne. An ke ŋa aljanna muru, gelli aljanna xibari ɲa ga nda, yani, bire nda ŋa hamiri ti keɲe. Ke go be amma, ke go wisanda aljanna loy, yo ke wisanda aljanna loy. Wallahi, ya gadin tire, an kina wisanda aljanna loy. Haranki, an gollu kutu kuy menu, ora watni deberi, i deberi, an deberi, an calun dan cumun dan jaka buganun dan nafaqan deberi. Nka an kina ke me gan duram, daraja kori an daga ke be raga londi aljanna. Wallahi billahi, faren ken ko alayhi salatu wasalam. Yaxare geni ferdan karun cali sari, ni su kaso cumu, ni i lawran tanga, ni i kina betu. Taro arjanna, arjanna nkabe galingara. Faren ga men ki alayhi salatu wasalam, qawl nabi. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها، وحفظت فرجها، دخلت الجنة من أي أبواب شئت. Arjanna n kasu ga linga na ro ken noxon. Wa faren ti, أي امرأة ماتت وزوجها راض عنها دخلت الجنة. Yaxare ga fata kine ga dunga da, a duganten ŋa dina, a duganten ŋa seberen da, a duganten ŋa a muɲen da, a duganten ŋa doronden da. Xa kunti dorondi ke den, xa hasida kunda, xa kunda kunda, xa yugun burunda, xa yugun konno, xa yugun lebuna, xa yugun korto, xa kamana, yani toxo burungu tuka ta xa yugun lebuna, xa sarunda, xa manunda, xa manu mena xa. Ken yaxare mena arjanna kitana kamma, déjà ni gon toro. Yugo ŋa kamana nafa ga ambira nani ken toro. An petu watana ni toro. An na toxo mborondi. Kebe geni tonŋu Alla gene. A kuma kiten kutu kite. Kiten ti kutini ti gare. Ma kiten kutu ti hasane. Kiten kutu ke gana kite bere ga suluhu ɲana ga yaxare ke yo ke gamuni. An na har gare ɲa gani iyo ke soreti gare ke. Mais ma gari ka halle me gana kiten kutu na toxo tonŋu de. A ga kiten kutu mo kiten kutu kunu. A gari garo ko. Yaxare su gana daga i mo kanda ngana kiten kutu na yaxare ke dema. Yo ke gana bono. Lagara ko talla wajini. Xa maxa kiten kutu, xa gana kiten kutu, xa kiten kutu, kite be ga wolu ngoni. I ti, kalam fil athar, nan dangana kiten kutu, an ga nan tampa digame ko kiti kutu ke digame ke ko ke bono tan nan kuru. Ken ga ngana ko na bono na ga junu kita. Sara nga tana kiten kutu ngira ɲaxare ngira dugo. Sara kiten kutu mbawa. A tu nan tampa digame ke ko na ngana ko ni gella ngana ko na nga tana kite me ko na kelima, kelima, wallahi, walau kelima wahida, haddi ga mara ngana ko na gari yo ke borodi. Nan tampa kiten kutu, wallahi nga problème kita. Parce que wa ken wala ga na kitun kutunu, xa dakki ko. إذا جاءكم فاسق فتبينوا، فاسق na xar demu ku bangandi. قبل أن تحكموا sara kiten kutu. Wala ɲaga. Arna sewel kinora, haruna doro, na xel kinora, sewel kinora. Ni mo sengena.